Reit te, yn hwn I weld yn gweithio nawr, sy'n gwybod beth ddigwyddodd i'r stream diwetha yna, ond gobeithio bod pawb yn dod draw I hwn. Diolch I chi am ail ymuno. Sori pawb. Technoleg. Ta beth. Siwmai gyto, right. Mae gyto nôl, mae pawb arall ar y ffôn nôl. Na I ddechrau. So ni'n sôn am baddies. Mae rhaid I pob arch-arwr cael arch-elyn, sef arch-ddihirod, baddies. Ac yn sôn, mae na 3 math elfennol, basic o baddies allwch chi gael. A'r cyntaf ydy fel y boss. Na I galw y fath yna y boss. Sef yr un brainy clyfar sydd yn arwain y rai fydda byddin o rai drwg. So falle yn aml iawn am ryw reswm mae'r bosses yma yn foel. Sa'n siŵr pam, ond mae'n amlwg bod rhyw artistiaid comic yn meddwl bod pobl moel yn clyfar neu'n ddrwg, sa'n gwybod, ond gobeithio ddim. Nawr, mae'r boss falle ddim wastad yn gryf, ddim wastad gyda pwerau, fydda cryfder y pethau fel yna. Ond nhw sydd gyda'r brains, falle weithiau maen nhw gyda rhyw pwerau, lle maen nhw'n gallu effeithio ar bobl yn ymynyddol. Ond yn aml mae'r boss yn rhywun, falle, dych chi ddim yn gwybod pwy ydyn nhw, a maen nhw rhyw fath o twist. So os ydych chi eisiau gwneud stori arch-arwyr, falle bod chi eisiau gwneud eich boss yn y cefndir yn cudd. Falle bod nhw'n person busnes neu rhywbeth. A nhw yw'r brains tu ôl yr holl beth. Mae yna lot fawr o bobl fel hyn mewn comics gwahanol. A dych chi angen meddwl am sut I greu rhywun sydd yn edrych yn ddrwg, falle defnyddio'r llygaid, ond sydd hefyd yn edrych yn glyfar. Mae yna rai fel, mae ti fel y micon, sef baddie yn dan der. A mae fel gyda ymenydd enfawr. A maen nhw wastad yn trio curo'r arwr. So'r cyntaf, y boss, yr un clyfar, y brains. Yr ail fath yw fel yr un fawr. So maen nhw wastad fatha baddie sydd yn fawr fel sydd gyda'r muscles. So falle bod yn rhyw fath o boi mawr gryf sydd gyda'r holl cyhyrau. Os chi'n mwyn neud nhw, falle neud nhw edrych tym bach yn dwp, ond mae gyda nhw'r holl gryfder. Dychmygwch fydda chwarae o rygbi prop enfawr. A maen nhw'n barod wastad I ymladd neu defnyddio rhyw arf mawr yn erbyn ein arwr, eich arwr chi. A maen nhw'n fawr ac yn gryf. Falle bod chi eisiau rhoi nhw mewn fel siwt neu rhywbeth. Ond hyd yn oed mewn siwt, maen nhw'n enfawr ac yn sgwâr. Gallu bod yn merched hefyd.
ond wastad yn rhoi cryf sydd yn barod i ymladd yn erbyn eich arwr. Os ydych chi arwr cryf, rhywun fel The Hulk neu rhywbeth fel yna, maen nhw wastad yn ymladd yn erbyn fatha rhyw gelyn sydd yn gryf hefyd. Ond fel arfer, rein yw'r fel second in command neu rhywbeth fel yna. So, be nawn ni galw hwn? Fel yr heavy mob. So, falle byddwch chi baddies mawr, cryf. A wedyn ni y trydydd fath, so mae dyn ni fel y boss, fatha'r un cryf, a falle trydydd math o baddie yw baddie gyda pwerau. So, falle nhw'n pwerus. So, falle dyma'r baddies sydd yn aliens, neu wedi cael rhyw mutation, neu rhywbeth fel yna. A mae gyda nhw pwerau, just fel sydd gyda yr arwr, mae gyda nhw pwerau hefyd. So, falle byddwch chi... Unwaith eto, meddyliwch am eich arwr chi, a meddyliwch beth yw'r pwerau sydd gyda'r arwr, a falle naill ai roed yr un fath o pwer, neu pwer hollol wahanol, yr gwrthwyneb, i'r gelyn. So falle byddwch chi arwr sydd gyda pwerau dan y dŵr neu rhywbeth fel yna. Maen nhw'n gallu nofio, maen nhw'n gallu anadlu dan y dŵr. Wel, falle fysa'r gelyn yn rhywbeth tebyg i hwn, falle sydd yn byw o dan y dŵr, sy'n fatha hanner, sy'n gwybod, hanner broga. Dwi'n gwybod pwy yw'r baddie yma, fi jyst yn fel hwyl fan hyn. Hanner madfall y dŵr. Newt man. A bydd efe pwerau tebyg i pwerau eich arwr chi. Os wneud coesau. Felly nofio'n anhygoel. Beth sy'n digwydd weithiau yw, os ydych chi arwr sydd â pwer tân, falle wedyn bysa'r gelyn yn rhywun sydd fel gyda pwerau dros rew neu rhywbeth fel yna. A maen nhw fel gwrthwyneb i'r arwr. So falle mae dyn ni rhyw gelyn o'r enw Pebonwy. Sydd â galon o rew. Gwallt o rew. A mi'n creu rew allan o'i dwylo. A mi'n ymladd yn ebyn eich arwr chi sydd yn gallu creu tân. A mae'r gwrthwyneb yna'n gallu creu stories cool. So dyma hi, y gelyn, yr Pebonwy. So meddyliwch am pwerau eich arwr chi, a penderfyniad pwerau yr gelyn, wedyn sy'n gallu matcho lan yn dda yn erbyn eich arwr chi. Cofiwch, mwyn wneud stori arch-arwyr da, mae'n rhaid bod y gelyn yn fwy cryf na'r arwr. Mae gorff o digwydd. Sneb yn hoffi Superman, chi'n gwybod pam? Achos mae'n gryfach na pawb, mae'n rubbish. Be chi moyn yw rhywun sy'n chi'n meddwl bod nhw'n mynd i colli, achos bod yr baddie mor cryf. Dyna phan mae'n gwneud baddies mor cool. A os chi'n gwneud baddie really da, beth am cyfuno tri, so rhywun sydd yn mawr ac yn gryf, sy'n brainy ac sydd gyda pwerau, a mae ydych chi rhywun fel... os yn cofio chi'n edrych fel, ond ydych chi'n adnabod pan dwi'n neud ei un, felly byddwch chi rhywun sy'n edrych sy'n bach fel hyn, sydd yn enfawr ac yn hollol brainy a gyda pwerau Infinity Gauntlet. A byddwch chi rhywun fel Thanos. A mae e'n baddie mor cool achos basically mae pob un o'r pethau yna yn dweud. A mae e'n eitha drwg hefyd. Gada fi ffind o pensel porffor, gofio lliwio fe mewn. Hoffi bach o Thanos. Beth yw porffor neu pink, math i cofio. Ond da ni jyst lliwio mewn yn gyflym. Sylwch, fi'n lliwio mewn ar ochr y pensel lliw er mwyn cael effaith eitha hawdd a cyflym. Sylwch hefyd, fi'n trio roed fel yr highlights mewn wrth lliwio mewn. Ti'n gweld? Os chi moyn dangos rhywbeth yn shiny, jyst gadewch yn wyn fel yna. Ein ei llun o'r boi Thanos. So, ewch ati i feddwl am
dyma ni yr gauntlet. Beth yw gauntlet yn Gymraeg, boys? Swn yn gwybod? Swn yn gallu rhoi yn y comments? Beth yw gauntlet? Maneg. Y maneg. Beth yw infinity? Flippin' heck, mae'n anodd gyfeithi. Maneg a diben draw. Swn yn gwybod. O, mae'n hwyli arlunio. Pa liwiad i'r pethau yma. Un nhw'n sydd heb gweld unrhyw ffilms Avengers, neu darllen y comics. O, mae'n ddrwg gen i, ond mae'r comics yn cool. Os ydych chi wedi gwylio'r ffilm, ewch chi ffeindio yr comic am yr Infinity War, yr Infinity Saga, achos ydych chi'n cael lot mwy o'r cefndir a ydych chi'n cael lot mwy o'r stori, mae'n werth i ddarllen. So, dyna ni. So, os ydych chi'n moyn baddie rili da, meddyliwch clyfar a grif a hefyd gyda pwerau. Ond un ffordd arall, os ydych chi'n moyn meddwl am baddies, yw rhowch rester o bethau sydd yn fatha scary, neu'n cryf, neu'n gas. So, jyst ewch ati, jyst ewch rester. So, jyst unrhyw beth chi'n neud chi'n ofnus, neu chi'n meddwl, o, ma' hwnna'n eitha cool. So, falle, shark god, precopin, beth arall, tan, mellt, vampires, beth arall sy'n scary, dreigiau. So, yn gwybod, allech chi just restri. Cymaint o bethau ydych chi'n meddwl sy'n scary. Dyma ni, mae Eiry Miles yn dweud mae maneg yn bydysawd yn cool, maneg anfeidredd. Nice. Maneg anfeidredd. Gyrwch hwnna at Marvel, a wedyn allan nhw fatha ail-wneud y ffilms wedi dybio mewn i'r Gymraeg. So, yna'n awesome am bysau. So, yna'n Avengers. So, rhowch rester o bethau scary, bethau cas, a wedyn ni falle defnyddio nhw fel sail i'ch arch-ddihirod, eich big baddie. Fatha aliens, unrhyw beth ych chi moyn, pethau sydd yn rhyfedd, a dyna ffordd da o kind of cael syniad o pwy fath o ddihirod ych chi moyn wneud. Falle na i wneud i nawr. Hey, tell you what, beth sy'n ofni pawb ar y foment yw yr coronavirus. So fi'n mynd i wneud llun o baddie wedi seilio ar y coronavirus yn cael ei dyn wedi cicio gan arwyr. Fi'n meddwl sy'n hwnna'n llun i wneud i ni gyd yn hapus, ond os sy'n ni gyd yn licio wneud yna. So, dyma ni. So, be mae'n edrych fel? Be mae'r coronavirus yn edrych fel? Mae'n gyda fel blobs, rhywbeth kind of fel na, ydw rhywbeth fel na. Dyna ni. So, gawn ni llun o rhywbeth fel na, a wedyn ni, fi moyn i chi gorffen y llun, wrth wneud llun o'ch arwr chi yn rhoi smash go iawn iddo fe. So, yna ni llun. Right, fi'n gwybod. So, ni moyn rhyw fath o sharp cilch, okay? So, meddyliwch cilch, ond gadewch chydig o gaps o gwmpas y lle. Okay, so rhyw cilch fel yna, a wedyn ni yn y gaps, sharp fel yna. So, mas, fel yna, a mas fel yna, a falle tu ôl fan hyn. Okay, digon o nhw. Right, a dyn ni moyn i gael. Fi eisiau gwneud hwn fel Thanos, fel bod e'n gryf. So, dyma siap, rhywbeth fel hyn. A wedyn ni'n moyn i'n yr ochr arall. Dyma breichiau, y baddie yma. Dyrnau, un. Dyrn o'r ochr arall. Chynnu bys bawd cynta. Wedyn ni 1, 2, 3, 4. Na ffordd yn ei dyrnau. Falle nhw'n ni gael chydig o'r suckers yna ar gefn i ddwylo hefyd. A wedyn ni ar y suckers, os chi'n gwneud rhywbeth fel yna, gyda hwnna ar y top. Chi'n gweld mae'n edrych tym bach fel bod nhw gyda tyllau yn nhw. Mae'n ffordd yn gwneud fel craters neu beth fel yna. Tyllau. Okay. Right, so mae'n dod mlaen. Coesau fe. Mae'n bach yn rhyfedd y peth yma, ond dyna ni.
draed. A dyma ni. O, dyma'r baddie ar ddiwedd eich comic chi. Yr corona. A ni gael gwyneb yno hefyd. Danedd, cas fel yna. Barod i wneud niwedd i unrhyw un. Felly, cariwch mlaen i roi mwy o'r pethau yma. O gwmpas ei gorff. Os ydych chi'n arlunio gyda fi. Os ddim, OK, so dyma'n baddie ni fan hyn. Barod i ymladd. A fi'n gwneud i chi i wneud llun o eich arwr. Pwy bynnag arwr chi wedi bod yn wneud trwy'r wythnos. Fi'n gwybod bod rai chi wedi bod yn wneud, mae'n awesome i weld. Fe sy'n gweld eich arwr chi yn ymladd ac yn curo yr coronavirus. So dyna'r her i chi heddi, OK? Newch llun o arwr a'n smasho'r hyn baddie yma. Falle, pa liw ydy'r baddie yma'n mynd i fod? Fatha pinks. A fi eisiau gweld y lluniau. So, sut bynnag chi'n gallu dangos y lluniau i fi ar Instagram neu Twitter, neu e-bostiwch fi os ydych chi moyn. Ond fi moyn gweld y lluniau o'ch arwr chi yn cael gwared ar hwn. Os ydych chi moyn gwylio, mae yna fideo gen i ar sut i wneud dangos ymladd yn eich comics chi. Sy'n cool. Os ydych chi'n gallu gwylio hynna i pigo lan tips os ydych chi heb yn barod. Ond na i ddim dangos e. Ai ati i wneud llun o arwr yn curo hwn. A na i postio hwnna yn fideo arall. Ond am nawr, dwi'n meddwl, na i adael efo hwnna. Na i just rhoi chydig o lliwiau eraill, just fel bod e'n. Lliwiau cool. A dyna ni. O, scary. Llyged coch wastad yn edrych yn cool os ydych chi rhyw baddies. Iawn. A wedyn ni bach o gysgod hefyd. Dan y llyged. Unrhyw beth chi'n gwneud llun sort of mawr a chi moyn lliwio mewn darnau, mae wastad yn dda i wneud mwy o fanylder o gwmpas gwynebau eich cymeriadau. Achos mae'n tynnu'r sylw mewn wedyn. Right. Dyna ni, dyna beth. Dyna'n ddigon. Fe eisiau gweld eich lluniau chi, ewch ati i wneud llun, comic, stori, o ryw arwr, beth bynnag yw'r arwr, doctor, nyrs, gwyddonydd, neu just arwr sy'n rhoi prasfa go iawn a cael gwared o'r hyn beth yma. Felly, tan hynny, a tan di'r llun, na ddweud hwyl, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, na fel chi eto. Ta-ra!